Вӗренӳре ӗлкӗрсе пырать хӳхӗм кӗлеткеллӗ ташӑ-юрӑ ӑсти. Чӑваш патшалӑх университечӗн студентне Татьяна Семеновӑна шӑпах ҫак пахалӑхсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пултаруллӑ Татьяна ята тивӗҫме пулӑшнӑ. Татьяна Семенова медицина факультечӗн пӗрремӗш курсӗн студенчӗ. 18 ҫулхи хӗр педиатр пулма ӗмӗтленет. Мӗн пӗчӗкрен спорт ташшисемпе тата аэробикӑпа туслӑ вӑл. Унсӑр пуҫне фортепианопа выляма, юрлама юратать. Конкурса икӗ уйӑха яхӑн хатӗрленнӗ Таня. Ҫавал юханшывӗ пирки халап ҫырса ӑна илемлӗн вулама вӗреннӗ. Ташӑ лартнӑ тата пулас професси пирки видеоролик ӳкернӗ. Конкурсра вара хатӗрлесе килнӗ номерсене кӑтартнисӗр пуҫне тӗрлӗ ыйтӑва хуравлама тивнӗ. Ҫав вӑхӑтра вара интернетра уншӑн хастар сасӑлав пынӑ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи аслӑ шкулсенче вӗренекен сакӑр хӗр хушшинче Татьяна Семенова мала тухнӑ. Татьяна Поволжье конкурсра ҫӗнтернӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эпӗ хама ӑс-тӑнӗнчен те, пултарулӑхӗнчен те тӗрӗслерӗм. Ҫак конкурс мана хӑюлӑх пачӗ, малалла аталанма ҫул уҫрӗ. 14 ҫул каялла конкурс пӗрремӗш хут Чӑваш Енре иртнӗ. Виҫӗ хут ҫӗнтерӳҫӗ ятне чӑваш пикисем ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ултӑ ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн ҫитес ҫул конкурс каллех Шупашкара таврӑнать. Вӑл ҫитес ҫул студентсен кунӗнче Татьяна Семенова вӗренекен Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.